So dwi yma yn Steddfod Ynys Môn 2017 a dwi yma efo Maggi Noggi. Haia, cute ti'n iawn, rai? Fi'n iawn, diolch. Sut ydych chi? O, ti'n mynd lep dda pob arall? Na, dw. Da chi bod yn dodio'r glaw, rwsyd ni arall? Da ni dwi'n cysgod, do. Reit, y ffurf gen i ni wan di munud o'r maes lle da ni gofyn quick fire questions. Na chdi? Just be bynnag sy'n dod i dy ben di, da. Oce, mi na i. Oce, iawn. Reit, Prosecco neu lagyr? O, lagyr. Ia, dwi'n goman felly. Heels ta wellies? Arglwydd mawr sy'n eisiau gwisgo flats, nag oes, mae eisiau style sbi ar hyn o'r camlan a nawr i fanna. Na chdi, le, mae hynna'n atab y cwestiwn i dydy. Na ni. Gogs ta hwntws? O, gogs. Ia. Straighters ta curlers? O, dwi'n ma o'r ddau. Na, fe dwi'n Rhaid chdi bygyn. Sbi ar y gwall, mae hwn wedi cael ei wneud yn Wylfa Mon hwn. Nuclear fusion greu oedd hwn, dim bloody straightness. Maes B ta Maes C? Maes B? Gynnych chdi enw stori am Maes B? Oes, ond fe dam deitha nhw, cos maen nhw'n X-rated. Oce, nhw'n ni symud ymlaen ta. Yma o hwnnw. Gras ydyn, quick, tough. Gareth Bale ta George North? Carreg fedd? Pwy sydd di marw? Pwy marwodd? Gareth Bale ta George North? Gareth Bale? O, Gareth Bale? Ti'n licio ffwtbol ffisig mwy na rygbi ta? Mae'r polyester di mynd yn stiff i gyd ar hwn y barant mi, a mod i chdi ddeud i enw ddo. So Facebook ta Twitter? Dyd e'n eto? Facebook ta Twitter? O, well, gyda fi Facebook, cos gyda fi lot i ddeud. O, da. A fe dam deud o mewn 149 o characters na beth bynnag maen nhw'n ddeud. I can relate. Ia. So Bryn Fawn ta Ws Gwynedd? O, nes i weld, Bryn Fawn drwy'r blaen bychan, dio? Ia. Ia, so Ws Gwynedd. O, na, mae Ws Gwynedd y bychan hefyd. Oedd o ddau yn nhw, siomedig. Ia, bycho. O, maen nhw'n cute. Swn i'n neud nhw am bres. Ia. Ia, ond dim fel Elisen, chwaith. Na. O, Bryn Fawn, mae gynnu fo fwy o brofiad. Siwrs o fo'n deud diolch. O ia, digon posib. So colir ta o natural, dwi'n gwybod beth i am ddweud. Ar y gynta. Colir. Ia. Gwrs. Melys ta Saurus. O, melys. A'n ola, Trump neu Kim Jong-un. O, fydr... O, Trump. Felly, ti'n licio Kim Jong-un ta? O na, mae hwnnw'r chydig bach yr rhy grwn i fi. O, da, ti'n licio wall felly? Na, bechod, mae'n hyll, tydi? Braidd. Bechod. So, pan ti'n rhaid y ddau wrth i ochr, mae o'n hillag, tydi? So, ia, Trump, bechod. Bod gynnu fo wall, beth. A lliw melyn arno fo, de? Ia'n union. Lliw tha menyn arno fo. Ia, debyg braidd. Ti'n meddwl? Ie, swn i ddeud, e. Tawl, anifyr. Di hynna'n atab dy gwestiwn na, de? Yndi, diolch yn fawr.